Due, tre! Una notte! DRIKE! Quanta F rabbetempo nella febbre Tutto il ruolo ci sta attaccando a sola la mattina la mattina e mi chiedono a me mi chiedono campagna e ho preso la carne e mi hanno fatto le ore picche e mi chiedono a me che mi hanno fatto a cavare tricche tricche la riunì tricche tricche la riunà quando passano per madabel una vociuccia si mette a raglià i a a a i a a una sera nienta la ciazza del paese sono assuti gli giovanotti mentre si fanno la padrone sotto una bella figliola si trova a passare tricche tricche la riunì tricche tricche la riunì quando vanno a vedere la femmina l'oggi sempre monta